Mynd â fi'n llofft o'r hogia rwan, mae'r cawr Barri Griffiths. Sian Barri? Hai. Mi eisiau gael ddechrau ddweud, de. Ie. Mae Lerpwl yn curo Everton, de. 1-0, de. A pwy ti'n sportio? Everton. Come on! Reit, sgwrs, dyna pam da ni yma. Oce, iawn. Iawn. Lle ydych chi'n dod i'n bach fwy trist, ella. Rhai os nôl, golli Steve, ffrind da, a cawr oedd un, do. Do, yn anffodus. Ti'n gwybod, dwi'n siŵr bod lot o bobl yn gwybod o'n i'n agos iawn i Ori Williams, ti'n gwybod. Ti'n gwybod, o'n ddyn anhygol, a dyn nath newid y mywyd i chi, so ti'n gwybod, mae'n bwysig iawn i fi cael bobl wybod yna, chi, ac yn anffodus, diolch efo ni mwy, chi, ond mi nath y dyn wneud yn mywyd i lot gwell, a ti'n gwybod, ath o reid impact mawr ar y mywyd i, a ne byth anghofio fo sy'n am hynna, chi, so oedd o'n ddyn wych. Cawr o ddyr yn Oedd, a Cymro pyr, ti'n gwybod, pawb oedd o'n falch iawn o pobl Cymraeg, ti'n gwybod, fod yn Gymraeg, chi, so, na. A dwi'n siŵr bod o falch honna chdi? Oedd o'n gwybod yn amlwg bod fi'n mynd drosodd i America, dyna oedd wedi bod yn pwysio ar dechrau, chi, so, oedd o'n falch iawn bod hynna wedi cael digwydd, chi, ac, ti'n gwybod, oedd o just un o'r pobl na ti'n cofio yn y fywyd, once in a lifetime type of person, ti'n gwybod, a, ti'n gwybod, dwi'n just mor falch, a mor lwcus, bod fi wedi cael cyfarfod, achos mae mwy wedi bod o well ar ôl cyfarfod. Dwi'n siŵr, so dim y fi dyn unig un sy'n person sy'n dweud hyn, dwi'n siŵr bod lot o bobl allan yna sydd wedi ffeithio ar ei fywyd nhw, chi. Wel, o'ch ti sôn o fanna, bod chdi'n mynd i'r WWE. Ia. Orig y falch honna chdi, ond da ni hefyd yn falch honna chdi. Ia. Pryd ti'n mynd i'r WWE? Wel, mis Ionawr, mae'n eich yn debyg iawn, mis Ionawr rwan, ti'n gwybod? Dwi'n meddwl y cyntaf, dwi'n mynd ar... O, ma ni, WWE. Esboniad sydyn beth yw WWE, llai rai sy'n gyfarwydd o... Dwi'n gwybod, enwi. WWF ydi o mewn ffordd, jyst bod nhw wedi newid yr enw, lle cwmni reslo mwyaf yn y byd i gyd, ti'n gwybod, heb os. Maen nhw'n mynd i bob rhan, bob twylliau cornol yn y byd i gyd, ti'n gwybod. A jyst debyg iawn i reslo lad yma, diolch mewn ffordd, jyst bod bob dim ar y teledu. Rei. Rwy'n rwy'n pethau. Ia. Chdi nhw'na? Efo li. Nadur? Wel, iawn. A wedyn... Bang! Wei! A wedyn... Ia, maen nhw'n mynd i bod, math ni'n dweud bod ma'n tebyg iawn i hyn, bod bob dim ar television a maen nhw'n chdi bach fwy o storylines fel maen nhw'n gael o, ti'n gwybod? Ond cynllun y fforddi ti wedi gael, ia? Ia, i ddechrau, ia, lai mynd drosodd na i ddechrau i ysgol reslo. Mae'n amlwg i improfio reslo fi ddechrau, a hefyd dysgu siarad, ti'n gwybod? O, ia. Dim bod fi'n mynd gallu siarad o'n di Saesneg fi'n mynd gret, ti'n gwybod? Mae'n siŵr sy'n lot o bobl yn gallu deitha chdi. Ond dysgu sgiliau yna, a wedyn gobeithio progresio ymlaen wedyn i fynd ar y teli a neu nhw'n hyn, lle. Sut ges ti hwnnw ta? Wel, yn amlwg fan ni sôn am cynt, o gynorig rhan mawr i wneud hyn, ti'n gwybod, oedd o'n mewn cysylltiad efo nhw'n aml, lle efo pobl, oedd o'n nabod lot o bobl, ond trwy lwc, oedd o'n gwybod bod, o'n i lawr yn Llundain, yn ei rhan i Polo Grady isio. Gwybod ni'n neud, o'n mynd on, a pigo fo fyny, li. O'n i mewn rhyw trunks bach a pigo fo fyny, chos dwi'n gwybod dyna nhw'n isio. So ni'n neud hynna, ac o'n i'n Llundain, a digwydd bod, oedd WWE yn yr O2 Arena yn Llundain, so nath rwy'n ffonio i ddeud, ti ffansi dod draw, ti draw, maen nhw wedi clywed amdano chdi, maen nhw wedi ddordab, o'n i'n gan bod chdi yma, nath i chdi ddod draw. So si draw yna, nes i cyfarfod lot o'r pobl, dwi'n gwybod sy'n watcher esto, Triple H, Undertaker, John Cena, Randy Orton, pobl fel ei gyd, Batista, pobl fel ei gyd. A wedyn, y boi sy'n seinio pobl yna, nath o gwarfod fi, ac o fewn 5 munud, oedd wedi cynnig contract i fi. Oedd o'n reit hyrt, oedd o fatha, un o hinga, ti'n gwybod? A gwych, o, dyn ni wedi gael negas yma gan Stephen Cope yn dweud, poblwch i Barri reslo, ti well yr Randy Orton, meddwl fo? Da iawn. Ac yn arall yn dweud, jyst eisiau dweud helo i Barri Griffiths gan Dylan Aled y Llithfan, maen nhw'n fans mor o'n chdi. Da iawn. Reit. Diolch fawr. Florida ti'n mynd? Ia, i Florida. Ia. Ti'n nabod Florida? Rhyw fath, dwi'n gwybod lle mae o, mae'n America. Ia. Mae'n braf yna. Dwi'n gwybod yna lot o genodel yna. Wel, mae gen i ambell i ffaith i chdi yma am Florida, iawn. Ia. Just rhaid i bach o gyfreithiad yn nhw, iawn. Sein, oedd yn handi, dwi'n meddwl. Ti'n gwybod eich dan nhw, iawn. Ni chanau teir taro'r rhech ar ôl 6. Ar ôl 6? Anghyfreithlon. Ti'n un am rechan? Yn do braidd, e? Ond baid yn neud ar ôl 6, iawn? O 6 sam pryd? Dwi'n gwybod, ar ôl 6, mae'n dweud. Dyna gallu bod yn broblem. Bysa. Iawn. Dwi'n arall, e? Anghyfreithlon cael berthynas efo porcupine yn Florida. Reit, oce, iawn. Iawn. A fi gofio hynna. Os bydd eliffant yn cael ei glymu bolyn, felly ti'n cael parcio ni'n eitha car. Lle paid yn mynd o gwmpas mewn eliffant. Rhaid fi cael gwarad o eliffant fi, lle. Jumbo.
Mae'n angyfreithlon i chdi werthu dy blant yn Florida. Mae'n angyfreithlon gwerthu dy blant, bo man... Swn i fel, ni pan fi... Iawn, a dweud yma de, angyfreithlon, canu'n gyhoeddus, tra'n gwisgo gwisg nofio. Mae'n anodd i fod yn broblem mawr, chi. Ynddi? Na fi newid yn ffordd rwan, dwi'n meddwl. O ti di gwireddu breuddwyd o? Do. Yn mynd i Florida? Wel, i ddechrau mae o, ti'n gwybod, dechrau stori mewn ffordd y fanna, a wedyn, mae gen i lot o waith caled yn un, ond mae gen i gyfle da wan i, fatha ti'n deud, cael breuddwyd. Breuddwyd, bach allan ni ar traeth, yn un tor heilo ar yr hael. Ie. Ogan bob braich. Roedd chi'n farfar yn gala, ta be? Dyna dwi'n mynd yna, dyna dwi'n mynd, ti'n gwybod, dwi'n gwybod i sôn am hyn a llall, a enjoyo'r bwyd, ond mynd yna i fod yn success dwi'n mewn ffordd, ti'n gwybod, dwi'n edrych ymlaen i cael cyrraedd yna, pen lawr, gweithio'n galad, a neud ti i Gymru, de? Ie, neud ti Gymru, neud ti pawb. Wel, ran 15, eifionydd, y byd, gai dymuno pob lwc i chdi yn America, neu Florida, Barri. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Barri. Diolch yn fawr iawn,